marhiti-hiti guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marulup-ulup tu debata maho, alay sandok tanoon. Endihok kamu mahamulyaon ni guarna, marmulia baik kamu puji-pujianna. Dok kamu mandok debata, tum nasokal do akka pambahenammu. Binahin ni hinatibul ni gugum, ikon marsobbatuho akka musum. Haleluya. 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 Ale Tuhan di bata, suruh matod di perbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gada haporseon nami, marhite-hite pakirimun namangulu, asa toktong huingot kami, na hehe dohami musesian namate songo Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amin. Tangyo kamu ma patik ni debata di minggutta sadarion ima patik parjolo sahat rodi patik paupaton. Patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenommu debatam dang jadi ganommu jala dang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang gotong gabi si sobaon, manang si uluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosoture dalan na, ay hona uhum na dosogot akan na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot tamu mapabadiahon ari minggui, di na onom ari maulahamu nasa siulawmu alay angguari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam dui
Dang jadi ho mangula anggo di nasadari manang anak mupe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposob boru-boru. Rodi pinahammu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay di na onomari do di toppa de bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituhani. Di bahini do ubahin na di pasu-pasu di bata jahuba, ari paradianan nai, jala di parbadiay. Behado, pandok ni di bata taringot tu patik da sapului, oddo. Audo jahuba di batam, ninna di batata, pargogo na suhatu dosan jala parimas, siluluhod dosa ni amama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan na suguruha diaw. Alay asido rohaku di akan na maribu-ribu, akan na marholong ni roha diaw, naso mga lausi patiki, disido yang gosat na atong rak magidogogo mahita tutuhan di bata, hombar tu patiknay. Ali Tuhan di bata, say parguguy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopo ti madusat tanagudang itu adupan ni di bata. Taunduk jala tapasyere prohatta martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami pargugun na suhatu dusan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatod do hami tubu. Jaladang ado nga porsyaon di bagasan rohanami hiyan. Sa luhut do hami madibil siya nakadalam. Matsegudang do pangolusyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Ala nidinggan ni basaham dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akadusa ni haposoon nami. Dohot panglausyon nami. Say ingot mahami hobar tu asin ni roham. Dohot dinggan ni basaham. Ala ni guarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni di bata, taringot tu hasisaan ni dosata. Roma hamu tuaw, asa manggulu to di muna, ninna Tuhan Jahoba, tung sura rara dosa muna songon abid bunga dapdap. Botar do bahinok kusongon itak, nakperara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse, hasangapon ma di debata na digidjang. Amen.
Tabigi mahata ni dibata turpuk di hari mingguon nanyainit sian buku Joshua bindu sada mamuka sian ayat sada ulangi hami buku Joshua bindu sada mamuka sian ayat 5 saat rodi ayat 8 tajahama secara responsoria. Dangadong manang ise na manahan jongjong di julum sa leleko mangulu. Songon pandongan yaku di si Musa, donganaku ho, dang tagamon pasomboku ho manang tadikonokku ho. Pirma todim jala marsi hohot, ay ikon hodo marbagi tanoon bahen partalian ni bangsoon, nahu harohon di paupanasida, nanilehon hutu nasida. Asal pirto dim jala marsi hohot situtu mangaraduti dohot patupaon hobar tu sude patik akka na tinonahon ni si Musa na posok kitu ho unang mandibil ho siyani tu siamun manang tuhab birang asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalak karap tajaha di ayat 8 unang meret buku ni patikon siapa mangamu saya pikir-pikiri mai arian dohot borngin asa diraduti ho jala di patupaho, hobar tu sude natar surat di bagasani, asa marutuk ko diak dalammu, jala marmulia parulaumu, di sido yang go saatna, atong martua do akka na tumangihon hatani di bata, jala nau peopsa. Amin. Portibion silang ni Kristus mau dapot sayu tundaron na portibion dan ngoloa tahatidakon mahaporsyaw tay songon na hinatidakon di doang atas haporsyawn di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargogon na suhatu dosan na tumupalangit doh tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siaton di perbadia adorang suhabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal du ibana di hau pinarsilang natuat tu banoturu dung ditanom namula manghulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata jahuba amanai pargogo na suhatu dosani isima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di toddi perbadia jala adong sadahuria na badia Huria hatopan nyala Kristen akan abadia dohot dia sesaan ni dosa dohot dihatai na mandok ulak mangulu sogod daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Shalom ma dihita salutna. Selamat hari Minggu ma dihita sude ruas ni huriata. Tabege ma tikting di mingguta sadarion. Tikting na parjolo tikting na maragam. Goar ni minggu
goar ni minggutta sadarion ima minggu jubilate marolopolop tu debata ma sadok tanaon. Jala topik ni minggutta ima mangoloi parsuruh ni Tuhani menuruti perintah Tuhan. Bahagian B parmingguon di Huriata. Hombar tu haputuson para halado ni Huriata na di hari Selasa tanggal 23 Maret 2020 sada. Parmingguon di Huriat tahun asa toktong maunang lupa hita mabuang kupon data ruas naung ta surat B aka guarta. Suang songonima naso ruas ni Huriaon asa marsitutu mabuan kupon data ruasi asa boy hatop diatur hon haret tahun akka bangku hudulata manang tabahe sadiri ma kuponi hombar tu ukuran naung dipatupa Huriata. Jala ikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan, pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak. Jala taparadi bema hand sanitizer. Akadak danak nama rumur diturunit 10 tahun, dang boy dope dohot marminggu di bagas garejata. Jala ruas nasoboi mangihuton acara parmingguon sian YouTube manang Facebook, tapake ma acara ibadah cetak jala marsyurupa mahita asa tajalo masian situa sektor tabe. Bahagian C padidion nabadia. Di minggu siang sadarion di patupa Huriata do padidion nabadia tu dua halak ianakon ni Huriata. Bahagian D ruas napida. Mulai minggu sadarion nung ngapida Huria ima keluarga niamata si Hardin Manalu SM Inata Marisa Hasianipar Rabdohot Sada Yanakon Nasida Sian sektor opak D Nasida Pidatu Gareja HKBP Sri Gunting Indah. Bahagian E Papungupelian Paupaton Hombar tu surat penggembalaan Sian pucuk pimpinan HKBP Epurus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar di minggu sadarion tapatupa di minggu sadarion tanggal 25 April 2020 sada papungupelian paupaton dohitas di sude parmingguon ima laho manupahi korban bencana badai tropis silikon Seroja ima di Nusa Tenggara Timur NTT. Pertangyangan sektor di patupa Huriata do pertangyangan sektor di ganup minggu ima di hari Rabu Kamis dohot Jumat masuk pukul 10.30 WIB maringanan di GSG lantai sada. Hombar tusi asareta mahita madohoti acara pertangyangani Rabu sektor 2A, 2B, tolu A, tolu B dan sektor walu. Kamis sektor sada A, sada B, opat A, opat B, opat C, dohot opat D. Dohot Jumat sektor Pargudungon, opat E, sektor 5, sektor onom dan sektor pitu. Masih beta-betaham maita amanginang. Bahagian G ruas Parguru. Mulai minggu sadarion gabe ruas Parguru ma keluarga. Jan Patar Parulian tua napitu. Inata Debi Natalia boru Sembering. Rabdohot Sada danak boru Nasida. Ima Felicia Clarista boru napitu. Alamat Jalan Bunga Sedap Malam Sia. Perum Sejahtera Indah Sada nomor 62 masuk sektor 2A. Bahagian tolu parhepengon taida ma di laporan keuangan akka pelian bulanan perpuluhan dohot akka hamolateon dia kana so masuk dope di tikting sadarion dia riminggu naneng Roma di tiktikon mau liate ma di sude ruas napasahato pelian bulanan dohot hamolateon perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaun Huria lam ditabai tuhatama pasu-pasuna dihita saluhna songonima tikting namasa di Huriata sadarion tapasada marohata martangiang mahita mauliate mardonga puji-pujian ma ale Tuhan disombahor roa nami napungot wadopammu da bediai ala toktong dope dilioko dihami hahipason marhahipaso kami Tuhan saluhutna ruas ni Huriam marpungu hami di minggu sadarion
ima di bagas jorom na pinarbadiamon. Ale Tuhan di bata amanami toktong dohami madok maliate tuho, ala diudut hodope hosa hangulon nami, marsa dani roha hami ale Tuhan, laho mamuji dohot pasangapon gowarmu dan badiai. Debata Jahoba amanami na di Banua Gijang, di bagasan tikion nunga hubege hami ale Tuhan salu na akatikting na masa di huriami. Ima ale Tuhan di huriamon HKBP Resort Tanjung Sari, toktong dohami mangido tua daupanmu na badiai. Asa homa toktong na mamasu-masu hami salutna, pasu-pasu hami salutna karuas ni huriam ale Tuhan, aka na met song ini dot aka nama godang. Asa toktong hami ale Tuhan, boy marlas ni roha di nama dalani hari-hari ngolunami, tarlumobi ma di nalaho mamuji dohot pasangapon goarmu nabadiai. Ale Tuhan debata amanami, toktong dohubwa kami salutna, aka pertangyangan sektor na dipatupa huriami ale Tuhan, asa homa toktong nama masu-masu salutna aka ruas ni huriam. Asa toktong hami ali Tuhan marningot di pertangyangan nabi natupa ni huriami. Ali Tuhan debata amanami saluhut na akan masa di huriamon. Ima ali Tuhan di ruas ni huriam na baru masuk. Suang-suang ini mang ali Tuhan akan napidda sian ruas bagas joromon. Homa tu homa hubwa kami saluhut na ka ruas ni huriami. Amanang di dia pe ali Tuhan nasida maringanan. Asa homa toktong na masu-masu nasida. Debata Jahoba amanami secara khusus di bagasan tikion. Martangia kami gomos tuadupanmu na badiai. Di botohodo ale Tuhan. Sahatu tikion na masa ima pandemi COVID-10 sia. Daku boto hami ale Tuhan sampai adiganis marujung sian bagas portibion. Alani ale Tuhan mangido hami tuadupanmu. Asa homa toktong nama masuh-masuh hami salutna. Asa toktong hale Tuhan hami huboto hami majaga diri nami di nama saya ale Tuhan. Song-song ni mang ale Tuhan di aka ruas ni huriam. Aka jemaatmu ale Tuhan. Nahona COVID-10 sia di bagas huriamon. Tuhodo hami mangido ale Tuhan. Asa homa toktong nama pamamlupon nasida. Suang-song ni na ale Tuhan yang di bagasan aka pemuliha pe ale Tuhan. Asa homa toktong na pamamlupon nasida. Asa tua katiki neneng ro ale Tuhan. Boy hami marsaur di bagas joromon ale Tuhan di bagasan haipason. Di bagasan las niroha. Saisal puma ale Tuhan di bagas sian bagas portibion ale Tuhan COVID-10 sia. Asa tok-tok kami ale Tuhan marlas niroha di nalama muji dohot pasangapon guarmu nabadiai. Mauliate madiho ale Tuhan sahat tuhoma hupastami daging dohot todemi. Suang-suang ninang saluh nahami namarpungu di bagasan tikion homa toktong nama masu-masu hami. Mauliate madiho ale Tuhan suang-suang ni satokin nari hubege hami ma ale Tuhan jamita na pinatol khas ni naposomi ima padita nami inang padita boru buang manalu. Homa ale Tuhan namian di bagasan parsauran nami. Asa toktong ale Tuhan jamita na pinatol khas ni naposomi. Boy ale Tuhan gabi boal ni parngulon nami. Tarlemobi ma ale Tuhan bohal ni partodion nami. Pasu-pasu ma inang padita nami asa toktong nasida boy. Mamarita hom baritami hobartu lomoni roham. Salu na pengeduan nami ale Tuhan jumolo sesa dosa dot pangoson nami. Asa talup hami majalo pasu-pasumi. Marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Martangia kami tuho. Tangihom mahami. Amin.
jojo omos ma sodang mi tagurupi ma akana lilui omos ma sodang mi omos ma barita na uli Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti akateate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Purian itu hata ni debata turpu jamita di mingguta sadarion. Iman na dienet sian sada Johannes bidutolu. Mamuka sian ayat 10 siaro di ayat 24. Songonon ma didok disi tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe. Disi ma boto otta, paboa sian hasitongan hita, jala tapapos rohatta di jolona. Molo di sol-soli rohatta hita, Ubalgado debata sian rohata, jala diboto salhutna. Hamuaka haholongan, moloso di sol-soli rohata hita, marhiras ni rohado hita, maradopon debata. Jadi, manangaha peta pangido, jalo otta dosianibana, ala tarado tipatikna, jadi
taula lomo ni rohana. Odo patikna, naeng porsea hita digoarni anakna Yesus Kristus. Huhud masih haholongan, songon naung tinonahon nai tuhita. Siradoti patikna, ido namian di bagasan di bana, jala debata di bagasan di bana, jala sianoddo taboto, naung mian di bana di bagasan hita. Sian todii na nilehon nai tuhita. Ima sahatna. Hita na hinaholongan ni tuhata, nunga sahat hita tuminggu jubilate. Marolopolop tu debatama sadok tanoon. Imalapatan ni jubilate. Roh hata jubilate sian hata yobel. Molo di halak Israel, saya adong do di patupa tahun yobel. Dung di patupa nasida tahun yobel, totu di bagasan tahun yobeli, adong madisi didok pembebasan tu sude akan marutang, manang paluahon utang nasida naso marutang de akan natargade di paulak songoninang tanoipe di lehon maradian jala laos gabe didok mai tahun halalas niroha tahun kemerdekaan tahun haluaon jala laos molo di mingguta sadarion didok marolo polop tu debatama sadok tanoon totu mangolopon dengan bahasa ni debata naung sahat tutonga-tonga ni portibion khususna naung sahat tutonga-tonga ni akana porsea dengan bahasa ni debata molo tabilang-bilangi dang taretok kita. Mulai sian mangolu hita, mulai sian sorang sahatu partikianon, dang tarsirak kita godang ni asini rohani debata, pasu-pasu na pinasahat ni debata tu hita. Alai tarlumobima na pinatupana haluaon ni todita gabe parjabar hita majalo hanguluan si saleleng ni lelengna. Alani diajak do hita marolo polop marlas ni roha sadarion. Makalason pabahenan ni debatai di tonga-tonga ni ngoluta. Molota parohahon sian turpu jamitaon adong tolu hal. Ubain na boy hita marlas ni roha. Ubain na boy hita marolo polop. Makalason dengan bahasa ni debata. Na parjolo ima taida ayat 10 sia ay sian hasitongan dohita. Sian hasitongan dohita ro tubuh dada sian haholomon. Dada sian haportibion haholomon. Ima ala naung pinalua ni tuhata marhite Tuhan Yesus Kristus hita sian sorop ni dosai. Nunga diain hita gabe anakonna majalo hapitorak kita sian ibana. Gabe diain hita gabe anakna na hinaholongan ni rohana. Mangolu di bagasan hati uron hasitongan songon ibana na mian di bagasan hati uron hasitongani. Totu sada kebanggaan doi di hita molo rohita sian hasitongan ni debata. Ai
macai penting do asal usul ni sasahala. Nang di parangulota siganu pari pe sai tahari kotor doi. Molo akayanakon ni huria naing mangaririt lao gabe dongan nasaripe gabe dongan nama godang sai somal na rodo hatani na tua-tua ai ise doi. Siat dia doi ise do keluargana. Naing boto on na hadirion nina naing gabe keluarga nai. Totu molonunga takas di boto lam tarida ma pajalo onna. Alai molodang di boto siat diai asal dibuan songoni batotu dang marlas ni rohana tors. Alanida ubain ikon takas do sasitongna asal usul manang jati diri ni sasahala. Lo songonido nang molo naing mangalului parkarejoan ni sarani melamar parkarejoan. Dadaholan nilai hasil pendidikan na ikon dipatuduhon na gabe siarat. Alai termasuk do biodata ni ibana na lengkap. Ise ibana. Jala macai porlu doi di jati diri ni sasahalak nalau mangalului parkarejoan. Lo songonido nakita molo didok asal usulta hadiriota halak Kristen ima nasian hasitongan berarti nasiat debata. Dada sian haportidion molo sian hasitongan dohita dipangido mahita mangolo di bagasan hasitongan ni debata. Mangolo di bagasan hati uron ni debata. Songon ibana na mangolu namian di bagasan hati uron dohot hasitongan. Bohado asaboy hita gabe panodang. Gabe sibuan hati uron tutonga-tonga ni portibion. Adong padebisuk nama dok. Adong dua hal ninna. Asaboy hita gabe sibuan hati uron tutonga-tonga ni portibion. Na parjolo ima naing gabe lilin hita. Gabe lilin berarti rade berkorban. Berkorban mungkin di meragam hal. Ditiki, mungkin digogo, mungkin di menahan perasaan. Dohot di korban materi, dohot anak-anak asing. Molotung di hari koton, dalatta patupahan lomo ni rohani di bata. Ikon rade berkorban, martiruan tu ngolu ni Tuhan Yesus naung mangolu di bagasan pengorbanan, tadda holong ni rohana tu hita. Napaduahon didok, naingma gabe songon sorminan. Seperti kaca. Kita harus seperti kaca. Boha kaca, molo nunga di jalo, panodang manang cahaya, boydo muste dipantulhon cahaya itu na asing. Artina, molo nunga tajalo, sinodang nasihat Tuhani hati uron nasihat Tuhani hasitongan nasihat Tuhani mian di bagasa kita tahanguluhon, ikon tapataridahon doi, tapancarhon doi, tuna humalia kita, marhite hata, nang marhite akapabahenata. Dada holan ta homol-homol li didirita sadiri. Ikon marhata ridaddo, sian ngoluta, sian hatata sadiri. Itanahin holongan ni tuhata, totu molohala naung mian di bagasan hasitongan ni debata, terus do ngoluna gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni portibion. Gabe mangkajong jokon hasitongan hati goran nasian debata. Bukan hidup neko-neko. Bukan hidup banyak salah-salahnya.
Alai manangah pena naing diula ibana, sai toktong ibana mulak bercermin tu lomo ni rohani debata. Molo dang lomo rohani debata, dang lomo rohana mangulahon, dang olo ibana mangulahon, jala molo hobartu lomo ni rohani debata, ido na dipatu jolo. Dada dirina alai lomo ni roha ni debata. Naing ma tapata ridahon, nasian hasitongan di debata dohita. Akayanakon nasian lomo ni rohani debata. Natau halomuan ni rohani debata tarida di ngoluta. Napaduahon didok boha asaboy hita marolo polop alaniaha ubana boy hita marolo polop marlas ni roha makalason dengan bahasa ni debata ima ala nunga parjolo debata makaholongi hita. Debata sadiri nang pataridahon holongna di tonga-tongani ngolutta. Alani totu hitape naing do mangolu toktong di bagasan holong ni rohana, di bagasan lomo ni rohana. Tak argahon naung dihaholongi debata hita. Kita bangga punya Allah yang sudah mengasihi kita, memberi dirinya bagi kita di dalam Yesus Kristus. Bangga do hita mula dong halak maka holong hita. Jud doro hatta molo dihasogohon halak kita. Kolan jolma do beda. Alai lam lasiat doro hatta molo lam torot jolma maka holong hita. Apalagi ma debata nong parjolo maka holong hita. Totu kita sadiri pe naing toktong mangolu di bagasan holong ni roha ni debata. Ido ubain dido Tuhan Yesus di Yohanes 10 ayat 30 pati. Pati ne baru mahulehon Tuhamu naing mamasi haholongan hamu. Songon holong ni rohaku di hamu. Naing masongoni dohot hamu masih haholongan. Songon debata nang makaholongi hita, hita pe tama masih haholongan. Laus ido didok hata ni debata nakani diturpu jamita taon. Ima di ayat 20 asa mangolu di bagasan na masih haholongan. Totu hita nama dok dirita sian hati uron, anak-anak hati uron, anak-anak siuton Tuhan Yesus Kristus. Na porsea tu Tuhan Yesus Kristus ikon tapatarida hodo tong mangolu di bagasan haholongan ni roha. Saihot do haporseaon dohot holong ni roha. Kalau kita katakan kita percaya, di dalamnya harus kita tunjukkan ada kasih. Kita mengasihi Allah dengan segenap hati kita dan kita juga mau mengasihi sesama manusia. Allah nunga parjolo debata maka holongi kita. Jadi molotadok kita na porsea tu debata dada holan di hata. Molotadok kita anak-anak ni debata, anak-anak katiuron ni debata, anak-anak kasih tongan ni debata, naik kita pe toktong pataridahon itu akadongat tanah humalia kita. Gaberade kita mangolu di bagasan holong ni roha. Jadi dada holan di hata sabing alai naing di pabahena. Mungkin rade hita patupa manang AHP naboi gabe dalatap patari parhon holong ni rohani debata naung tajalo. Marhite na boy hita mangrupi madongani marparsauran denggan dohot patuduhon para situ tuota di parsaurata nasadado hita salhutna na tinoppa ni debata na hinaholongan ni debata. Ita na hinaholongan ni tuhata molo holan madok murado yate.
hanya mengucapkan saja begitu mudahnya, alai molo mangulahon boido bakol. Bakol pei di rohatta, alai nang dota mulai. Jala bakol pei di rohatta, molo mardongaton Tuhani. Molo mianto dini debata songon didok di ayat 24 nakani. Molo sianto di ido natoktong mangarajai rohatta, mangarajai pikiratta, mangarajai ngolutta, tarpatu pahita do holong ni rohana siat debata. Tama do nak kita makaholongi do ngatta. Mungkin nak kea di bay nacik rohatta. Mungkin nak kea dia batia kaulauta. Alai alamar ningot hita balgani holong ni rohani debata tu hita mengampuni hita. Hita petok tong tama makaholongi nasida. Aidang sadia natapatupai martibakkon pengorbanan na pinatupani Tuhan Yesus Kristus. Alanido ubain laos didok oddo paretta ni debata. Asa mangulu hita di bagasan hapor siaon huhut masih haholongan. Dada holan paimahon dihaholongi alai saling. Hu haholongi ibana, jala ibana pe ikon haholongan naaw. Jala hatan itu hatamado ikon tahaholongi nasida, bahkan dihasogohon pehita, dimusuhi pehita. Artina ikon bagian ningolu ninang majalo holong nasiat debatado haholongoni. Baik atau tidak baik waktunya, kita hidup harus di dalam kasih. Dan itu berarti merlapatan doi dia dopan ni debata. Asat jati dirita ikon tapatari dahon. Jati diri orang Kristen adalah hidup di dalam kasih. Unang mama kirim halak na asing. Tabay. Ayolo de songoni. Ngahiarahu paboa. Si Mahatma Gandhi mado Tuhan Yesus Kristus. Ima contoh teladan tiruan guru terbaik di bana. Ala yang go halak Kristen daw. Nani idana. Dongan nasa perseoran buasa. Ala holan hatana do holong pabahenanna dang hol. Alani hita naingma tapataridahon holong ni rohatta tuaka dongata jolma. Na mangihut taida na patuluhon buasa hita marlas ni roha makalason dengan bahasa ni debata on mana parpudi. Ima ala dilehon hak istimewa tu hita akan aporsia tu ibana. Ahamai hak istimewa ima gabe barani hita majalo manang aha penarikot di ngolutta tu debata amatai. Barani hita majalo tu ibana. Dada polan barani majalo sabing alai yakin porsea hita lehonon ni debatado nata pangidoi. Ima hak istimewa. Kita sebagai orang percaya punya hak yang khusus di hadapan Tuhan. Kita yang sudah ditebus oleh darah Yesus. Kita berani mengatakan, ya Bapa, berikanlah aku ini. Kasihanilah aku. Ido jaminan na pinasahatna nakani diet 22. Manangaha peta pangido jalo otta dosian ibana ala taradoti patikna jadi taula lomo nirohan. Las rohata ala dong jaminan. Kita akan bersuka cita dalam hidup kita. Ternyata sekarang tinggal bagaimana kita. Maukah kita untuk meminta kepadanya? Beranikah kita terus datang untuk meminta kepadanya? Jala yakin dohita lehonon nai ikonido. Unang asal tapangido asal mahu pasatahe alai tong sanksi, tong ganggu rohan, tong mabiar, tong boha-bohaon. Alanido ubayan di ujung nitang yang tatado amen. Sautma lomo neroham. Ya, pasti Tuhan berikan.
Alani totu dada holan namang ido-ido sabing. Alai ikon adong tanggung jawab las ido tong dipaingot Yesus. Lampatakason di Matius 21 ayat 22. Muna dosa luhut nasa na muna ditang yang anggo na porseahan. Benar-benar yakin pada Tuhan. Jala di ayat 22 nakani di do tipat lo porse ngolu hita di pare tanah hatan. Yakin Tuhan pasti memberikan yang terbaik apa yang kita minta bagi kita. Alani dada mabiar behita, dada ganggu behita, dang bobono sab behita, alai marlas ni roham. Debatata na para siroha, debata pardenggan basa. Imata olopon, denggan basa ni debata. Jala saita pataridahon maganup tiki partang yang ngotta. Pasahaton alu-alu ni rohata berani hita majo ibana amatta bapatta nahina holongan ni rohata natuk mangalehon dang mangalu-alu tu sinamot ni upu dang mangalu-alu tu hinabor tu datu tu inganan-inganan tertentu alai mangalu-alu tu debata para sirohai natuk mangalehon manangahape narikot dihita jalan atau nadenggan sahat ni debatatu manok tong mahita mangula lomo ni debata pasti menjawab dan memberikan bagi kita. Alani, sai lehono ni debata do parmu itu hita pe di pangido debata asa tok-tok kita mangolu di bagasan portibion jala mar parbue jala ido ubayan nang di hatan itu hatta di Yohanes 10:5 ayat 10 nomi dada hamu mamilitau audo mamilitamu jala hupadiri hamu asalaho hamu mar parbue jala asamian parbue munai asa dilehon tuhamu nasa si pangidon munasian amai mar hite goarho lau mahita tu ganup aktivitas taganup kesibukan tabe tu parsaoran di keluarga ta ulaota hohot tapa taridahon parbue na denggan jala di bagasan para saoran pangidoan tuadopan ni debata mangasahon guarna. Amen martang yang mahita. Mauliate Tuhan dia sini roham nama makulingi hami marhite hatam na badiyai paingoton hami asa mangulu hami di bagasan olop-olop las ni roha makalason dengan ni basam alana sian hati urut dohami hasito ngadohan jala nunga dihaholongi ho hami pekon masih haholongan jala dilehon ho hak di hami natama hami mangido tuho jala lehonomu na pinangido ni rohanan ima mabay kami Tuhan lampataridahon paretam di ngolu nami si ula patik muhami si ula paretam hot makajongjokon Yesus Kristus do Tuhan nami si oloan nami atong pasu-pasu nang ruas ni huriam di nama boan di anakon na tardiri pasu-pasu parsahalay na toras manogu-nogu dak danaki hobar tulomo ni roham pasu-pasu nang dak danaki ibur magodang di bagasan hahipason gabi anakon lomo ni roham jala kebanggaan yakana toras atong Tuhan dinamulak pe hami anon sian bagas joromon ramoti hami saluhutna nang sudena ruas ni huriam na ditongan di bagas na manang di dia pe asa tok-tok kami manadda makilala dengan ibasam mangolopon dengan ibasam di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho.
Uriani tu hata masuk mahita tu acara padidion nabadia. Maredehita sian Bukit de nomor 140 nomor Sada Tabaono. Jongjong mana toros nama puan yang akon na terdiri. Martang yang mahita aporsiautai rap mahamu madok. Hato ngalusi hamuma hata nahu sukutonon na parjolo di pangidu hamu nuaing di dio nakada danakon tu bagasan nina hina porsio muna paduahon boha naolo dohamu mamodai anakon munaon asa diboto jala di huton nasida hata ni debata patoluhon olo dohamu marsul nasida tu gereja doho tu perguruan ni Kristen Protestan asa gaberuas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai Roma sada-sada keluarga.
Agak ke depan. Anatalia Emmanuel. Ale Anatalia Emmanuel. Hudi di mahotu bagasan goarni debata ama. Dohotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goarni tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot montu bagasan harajaun di debata olat nyoro di saleleng-lelengna. Amin. Ale Habriela Felicia. Hudi di mahotu bagasan goarni debata ama. Dohotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan goarni tod di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habo montu bagasan harajaun di debata walat nyon rodi saleleng di lelengna. Amin. Jongjong mana toras, hamba boni anak kona terdidi nakani. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akadak danakon tuho. Jala di jakon hodo nasida gabe anakonmu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasaleleng nilelengna. Asi maroham dohot diakana toras nidak danakon. Sai pargogoi. Jala ajari manasida manugunogu dak danakon tuho. Asarap nasida taruli diaka artani harajaonmu. Amin. Maredehita uhud jongjong masude ruas ni huria. Tatang yakon mapeliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parhasea kami pelianon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarm, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasarohon madamena tutodem. Kami mewakili Parhalado HKBP Tanjung Sari Namarhobas di Mingguta Sadarion dohot sudia kapelayan pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tuhata debatama na mangramoti hita di bagasan hahi pason toktong mahita ro tu hari Minggu naroon mara Minggu songon na somal alai huhutma tajaga toktong taihuton protokol kesehatan mulak be mahita saluhutna. Horas